Aru tahan bi tahan la Eastern Nagaland tu rest of Kohima and Dimapur nishina thakibo mon jai ase to. To kile moikhan tahan ke finger point kuri ase? Moikhan Naga manu khan itu, moi Naga manu khan appeal kura tu, especially iphane so-called advanced Nagas and the rest of the tribes, ENPO khan ke, tahan karne prarthana bi kuribi, juk bi dibi, support dibi na. Moikhan tahan ke criticize kuribo nalage. Aro tahan la aspiration fulfill hoise koile tu moikhan sob khushi la kam ase. Tahan ki kuri ase thik ase. Aro itu poila ba kurile bhal lagise. Itu kile mane tahan la aspirations kun bon kuribo paribo? And who are you and me to stop them from seeking their aspiration? Moikhan, the rest of the Nagas, in fact, tahan ke support kuribo lage to. Tahan bi ekta aspiration ase to as a people na. To tahan bi tahan la life to bhal hobo mon jai, development anibo mon jai, thakibo lage, tahan bi bhabna ase. Aru tahan bi tahan la Eastern Nagaland tu rest of Kohima and Dimapur nishina thakibo mon jai ase to. To kile moikhan tahan ke finger point kuri ase? Moikhan Naga manu khan itu, moi Naga manu khan appeal kura tu, especially iphane so-called advanced Nagas and the rest of the tribes, ENPO khan ke, tahan karne prarthana bi kuribi, juk bi dibi, support dibi na. Moikhan tahan ke criticize kuribo nalage. Aro tahan la aspiration fulfill hoise koile tu moikhan sob khushi la kam ase. We are brothers and we will continue to remain brothers. Hoile bi tate moi tahan ke kobo mon ja tu ENPO leaders khan ke, this time apni khan itu boycott kuri ase na, tahan boycott kuri ase. Itu boycott tu boycott nokobo, abstaining from the election process. Jodi tahan itu fail hoise koile tu ENPO tu manu aro trust nokoribo de. Manu trust nokoribo. Aro moikhan eku nohoi. Hoile Naga manu in general, apni khan ke support nokora ho jabo, aro apni khan dream bi unfulfill ho jabo de. Etu karne apni khan ki kori ase, thik ase, last tak jabi koina etu hi kobo mon jai ase. I have only one message. We talk about change. We say that change is coming, but change is not coming. Etu tu false promise thakise. Change is coming 2018 laga tu, etu false promise thakise de. Real change tu we are yet to see. To itia it's a golden opportunity. Golden opportunity ase de. Itia tu apni la mon te kun ke dibo lage, itia dibo pare to. Poila tu youth khan, especially youth and young people, tai khan ekta party ke dibo mon jai. Hoile baba ama khan tu, nohole uncle khan, busti manu khan tu, "Het, apni khushi khushi koribo naparibo," koi kena apni khan rukhai do. This time tu kun bi apni khan rukhabo naparibo. Kile mane itu electoral, itu this election is total different. Tate age tu moi koa nishina tribal laga feelings nai, tribal clan politics nai, village politics nai, regional politics nai. It's for the survival of Christianity, number one. Number two, for the survival of democracy. And if the NDA government comes to power led by BJP, we know that, you know it, that a dictatorship is coming. To ininga situation de where the rights of minorities is going to be trampled, nohoile bi Nagas as a people, we are going to face lots of difficulties. Moi khan beshi bhabna kurina youth khan, apni khan YouTube te koa nishina, social media te koa nishina, Congress ke dibo koa nishina dibo lage de. Kile mane, hoile bi, tate just a word of caution. Apni khan dibo to mukh para koi thakibo pare. Hoile bi niju niju la voting area te, niju niju la polling booth, niju busti te najaise koile na, Supong Meri is not going to win. If the voters turnout is in 80, 90%, then Supong Meren, he can win. Hoile bi voting percentage, if it's in 60s and 70s, he's not going to win. Kile mane, it shows that the young people are not serious and you are not sacrificing and you are not going to the villages. And therefore, tai najita to moikhan opor te bi hoi jabo de. Moi Nagamese bi koi dibo. Itya Naga manu khan bishi crucial phase te ase, age discuss kora nishina. Naga manu khan morom pra kot kot thakishe koile bi, jaina nijor nijor laga busti te, nijor la polling booth te jai kena vote dibi. Dimapur pra Tseminyu jabole tola tel khorcha 2000 hobo pare. Aru tate ek rati dui rati ghumabo, aro ahibo. Ena hoishe koile tola khorcha 10,000 bi hobo pare. Morom pra, etu 10,000 tu khorcha te chari dibi. Apni sacrifice kuri kena, Jimini te hoile bi, Wokha te hoile bi, kot kot district hoile bi, jai kena vote kuribi. Jodi voting percentage tu komti ase, Dimapur, Kohima thaka manu khan, town city thaka manu khan busti najai, vote nokure koile tu, Subong Meren najitibo de. Moikhan la voting percentage 80, 90% hobo lage. Hoile bi 60, 70, 75 girishe koile tu Subong Meren hari ase de. Moikhan social media te kiman koi thakile bi, moikhan vote nida tak tu najitibo. Etu ekta. Aru moi Wokha manu khan ke bi appeal kuribo mon jai tu. Hoi, Doctor Chumben Murry smart ase, articulate, learned, sob te bhal ase. Hoile bi tai lotha manu ase, etu karne moi taike vote kuribo lage. Morom etu bhabna nokuribi. Kile mane, hoi, as a tribal society, moikhan nijor laga ghor manu, nijor laga tribe ke tu moikhan morom kuribo lage, thik ase. Hoile bi this election tu alag ase de. Etu karne moikhan, we are banking on the Lotha people as a very advanced tribe. Apni khan morom pra, don't vote on tribal lines. Please, apni khan bia napabi, moi ena koa tu. Hoile, for want of a better word, moi etu koi dia ase. Aro for our Tenyimi brothers, Kohima district, Zeliang, sorry, Peren district and Chakhesang district, which is Phek and Tseminyu. Moi apni khan kobo mon jai tu. Tenyimi people, principle te khara kura manu khan ase de. Poila 1950s and 60s te NNC te khara kuri kena thaka manu khan, itya tak bi NNC te khara kura manu khan, Tenyimi manu, especially Phek aro Kohima district, porta ase to. Etu, what does it show? It shows that you are principled. This time politics te principle te khara kuri dibi, morom pra. Principle te khara kuri kena Subong Meren ke uthai dibi. Because moikhan RPP hoile bi, the commandment hoile bi, moikhan principle te khara kuri kena, we have to save this nation. We have to save the soul of India koi kena moikhan khara kuri ase to. Hoile bi apni khan la feeling tu, ai, moikhan la chief minister tu moikhan nijor manu ase, NDPP tu nijor manu la party ase, enika kuri kena aro apni khan bi on, you know, tribal lines, regional lines te aro jaise koile tu, you will regret. Age te koa nishina, 10 years, 20 years down the line, you will regret. Because India, takla mind tu, they are thinking 50 years, 100 years ahead of us. 4,000 year old civilization. We are, itya bi moikhan tu itya primitive stage para olai kena 30, 40 years hoi ase. We are worried about our food and butter, food and what, bread and butter. Itya tu Naga manu khan tu bread and butter worry hoi thakibo pare. But they are not worried about bread and butter. They are talking about world dominance, India as a country. Tahan vision thakina kuri ase to. Etu karne moikhan olop narrow minded nohobo lage. Etu karne etu districts khan bi appeal kuri ase. Aro for Zunheboto and Mokokchung district, apni khan bi bhal jane ase. Itya Subong Meren tu Ao ase, etu karne Ao khan bi sob Subong Meren dibi. Etu koa bi nohoi. Hoile bi apni khan, moi age explain kuri nishina apni khan jani ase. Aro itya Zunheboto district hoile bi, you know better than me. Apni khan Naga la leaders ase. Kot kot hoile bi, in every field you are leaders, so you know better than me. So moi sob ke appeal kuri ase de, as a president of the Rising People's Party. Thank you so much.